Gadewch i ni wneud bethau'n glir. Rydym ni yma i edrych yn onest ar Niwclear, ei alluoedd a'i gyfraniad at rydwaith ynni mwy cynaliadwy. Mae Niwclear yn chwarae mwy o ran yn ein bywydau ers i Becquerel ganfod ymbelydredd yn 1896. Sut mae'n gweithio? Mae ynni Niwclear yn defnyddio deunyddiau fel wraniwm sy'n ryddhau ynni pan mae'n cael ei rannu'n elfennau llai. Mae wraniwm yn cael ei gloddio sy'n golygu nad yw'n ffynhonnell ynni adnewyddadwy, ond mae'n gyffredin iawn yng nghramen y ddaear, sy'n golygu bod modd ei drin fel ynni cynaliadwy. Mae'n bwysig nodi yn wahanol i ffynhonnellau trydan am adnewyddadwy, nid yw'n ryddhau allyriadau carbon wrth gynhyrchu trydan. Os ydyn ni'n ei cymharu y faint o deunydd sydd ei angen i gynhyrchu ynni, mae 1 kilogram o danwydd Niwclear yn gynhyrchu gwerth miliynau o fwy o ynni na 1 kilogram o lo. I roi hyn mewn persbectif, byddai kilogram o lo yn pweru bwlb 40 watt am 6 diwrnod. Byddai kilogram o wraniwm yn pweru'r un bwlb dros 1000 o flynyddoedd. Gelwir y broses o gynhyrchu ynni o bwer Niwclear yn ymholltiad Niwclear, sy'n dechrau drwy greu gwrthdaro rhwng atom wraniwm a niwtron. Yna, caiff ei rannu'n 2 ddarn neu fwy, ac mae'n ryddhau llawer iawn o ynni. Yn ystod yr adwaith hwn, mae mwy o niwtronau'n cael ei gwthio allan sy'n achosi rhagor o raniadau, ac felly mwy o egni. Gelwir hyn yr adwaith cadwyn. Mae'r gres o'r adwaith hwn yn berwi dŵr i gynhyrchu stêm sy'n gyrru terbinau i greu trydan. Mewn adweithydd Niwclear, mae dŵr a graffit yn cael ei defnyddio i arafu'r niwtronau hyn a reoli adwaith y gadwyn.